ATM y los músculos de la masticación están muy relacionados en el movimiento del habla y de la masticación. Por ende, si hay una afección, si hay algún movimiento brusco, el paciente puede presentar estas molestias y hasta incluso una inflamación. Ambas estructuras se ven relacionadas. Durante la auscultación se puede oír un ruido, se lo denomina como chasquido o crepitación. Esto puede ser un desorden en las estructuras de la ATM. Si al paciente le pedimos que haga un movimiento cualquiera sea y al paciente le duele, esto puede ser una inflamación, un traumatismo, malos hábitos constantes. Se lo puede desencadenar incluso en una malposición y atrofia de la ATM. Ahora, si el paciente presenta una hinchazón en la zona de la cara, laterales de la mandíbula, esto puede ser una deformidad ósea o una inflamación muscular. Debemos realizar con frecuencia en uno mismo y también en los pacientes para que se lo dé con mayor fluidez.